Udeb peunoh damai ngon harapan. Geutanyoe mandum pasti le harapan lam udeb. Hawa beuseuhat sabe, le péng, rumoh tangga nyang jroh, aneuëk beucarông, nyang teupeunteng jiôh dari peunyakét dan maté tamong syeuruga. Peu kheueh banmandum nyan ék teuwujud? Pasti han. Lheueh nyan kiban cara jih meunyoe geutanyoe sabe meuharab, walau udeb brat? Jeuet neudeungoe jawaban jih lam video nyoe sampoe án akhé. Harapan na kheueh keubutuhan nyang phon keu manusia. Meunyoe hana harapan, gadôh arah dan meurabe bak rot. Bagi geutanyoe mukmin na padum-padum boh hai sibagoe sumber harapan. Na kheueh rindu keu Po teu Allah, hawa meurumpok syeuruga, udeb teuratur dan meumakna udeb di donya, udeb jroh deungon syedara. Mandum harapan nyan gét, sayang jih na kheueh niet ureuëng mukmin nyang peubuet atoran agama, tapi na kheueh mantong teurasa hampa, keucewa dan jiôh ngon Po teu Allah. Gata sabe neuibadah, tapi meurasa mantong jiôh dari Allah. Kiban cara jih toe ngon Po teu Allah? Ngon tataát sabe keu Gobnyan. Kitab Suci geupeugah, "Seubab buet gata nyang jeuhet nyan kheueh, lé Gobnyan hana geudeungoe watée gata neumeudoá ubak Gobnyan. Desya-desya gata kheueh nyang peujiôh gata nibak Po teu Allah." Harapan udeb ngat meurumpok meunyoe taudeb toe ngon Po teu Allah. Po teu Allah geubri gaséh nyang rayeuk, anugeurah nyang luwah dan keumurahan Allah nyang hana teubatah. Na kheueh meulalu Isa Almaseh. Injil geupeugah, "Seubab Po teu Allah lumpah that geugaséh keu manusia lam donya nyoe, nyang kheueh Gobnyan geubri Aneuëk Gobnyan nyang tunggai, mangat tieb-tieb ureuëng nyang meuiman ubak Gobnyan hana binasa, teuma meuteumé udeb seujati dan keukai." Jinoenyoe geutanyoe tameugét lom ngon Po teu Allah rot Almaseh maté. Ngon seubab nyan, pasti geutanyoe geupeuseulamat cit teuma nibak azeub Allah lé Almaseh. Untuk tateumé harapan udeb jeulaih kon kareuna amai geutanyoe dan useuha taikot atoran Po teu Allah. Gata harôh tataubat dan neuteurimong Isa Almaseh sibagoe peurantara keupada Po teu Allah, dan peucaya rot peungorbanan Gobnyan gata geupeuamphon desya. Harapan udeb kon mantong udeb nyang gét, teutapi damai até, geupeuamphon desya, seulamat keukai di syeuruga. Lam leumoh dan tuwoe geutanyoe na harapan nyang ka Po teu Allah bri, na kheueh Isa Almaseh. Gata neualami dan meuubah ngon peunoh harapan. Meunyoe gata keuneuk meurunoe teuntang hai Isa Almaseh lam Kitab Suci Injil, jeuet neuhubungi kamoe meulalu WA.